Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr, reyambazên, xocayên, zaf selam û zaf hurmet. Merheba, merheba. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şarê ma, miletê ma, ez venda pêro şarê ma Zazon dana. Ma vajî indî bes o. Ma şima ra vanê şarê ma, miletê ma, pêkaranê xo, partîyên xo yê sîyasî, dernegan xo ra, nuştuxwanan xo ra, roşnaberan xo ra wahar vecînê. Zonê xo, zonê xo ra wahar vecînê. Şima goş nêdanê ci, şima vanê qey ma vengavengî kenî hewar û gazî. Roj nêvêreno kî çîyo newe rû medir, mêro rî, zonê ma, kultur ma bêro înkar kirin, bêro înkar kerdiş. Şima zanê, eno wexto ku ma tede gorê vatan vanê wextê demokrasî yo, wextê seycîye yo, wextê biratî yo, embazê yo. Ema çi heyf o, inî vatê pîyerê daliqe de monenê, daliqnê de monenê. Inî vatê pêro goşanê mordim ra, merdim ra weş vatê asênê. Inî çekuyî pêro rind asênê, ama ma reyal de bîreeks inî çekuyan çîyo ku rî donê ma vînenê raşt nîyê. Ez vatê xo derg mekir. Xusûsî venda Çolîgcon ma dona, Bîngwelon. Namê Çolîg, Çolîg û Bingwal o. Tirkon sîstemo go ewro ma înkar keno, Bingwal ker Bîngöl. Ma zî qebul ker, inkê pîyero von Bîngöl. Nê? Eka binê nameyê heftê mutfaxê Türkan, Türkiye de, Çolîg id, şaristan ma Zazon de, werdê ku ma pojenî, wenî, taro ku ma nameyê ci danê û pojenî, wenê, ci rê weher vijîyenê. Şima ez tek û tek yew bi yew nameyê eynî medirê. Vizêr Çolîg de heftê mutfaxê Tirkan ame rû da, ame pêser. Etya de wekîlên ku bi serran o ser namê şarê ma yê Çolîg reyan gênê weçîneyîş de şênê parlamento de benî wekîl û xebat kenê, keyê xo pîr û awon kero, kero pîl, xo kerdo mird û gird, hem Anqara de hem Çolîg de, ey zî ina kombeyîş id, ina heftê ku mutfaxê Tirkan de ca guretê, uca de nameyê werdê ma Zaza kerdo kulturê mutfaxê Tirkan. Ez inî nizdebîyîş şermizar kena. Inî nizdebîyîş raşt nîyo. Ez venda yo bi yo pêserok ke însanê ma yê pêserokon de nusên, nuştoxwanên ma, roşnaberên ma, yanî dernek, komelên ma, pêkarên ma dana kî, seretanê pêkaran iz dana kî, ina xebatî ku ewro Çolîg id, eyro Çolîg id rî daya, meştê Xarpêt id, badî meştê Diyarbekir id, Suêrek id, Çermûg id, Aldûş id, komce Ezirgan id rû danê. Enke ra gereka ma zixm vera inî çî ma vajî ki ma qebul nîkenê. Ez vera pêro derneganê Çolîgcan dona, eyî kî çi Anqara benê, çi Îstanbul de benê, çi Mersin, Bursa de benê, komca benê wa bibê. Şima sêr namê Çolîga derneg ney ro û xebitîyenê. Ez hurmet kena. Şima kam kes mutfaxê Zazon dîya kî tarîx de bîya mutfaxê Tirkan? Şima qey vera nî çî niwirzenê pay? Ey însanê ke şima paşt dê ci, kerdî wekîl, şawitî Anqara, ey zî nameyê yin nêdona, şima zanê kam ê. Ina xebera go, ina karo go Çolîg id bîyo, şima zî eşkên qeston de, xeberon de bivînê, biwanê. Şima rey dê inî keson, şima inî kes dê weçîneyîş kî şuêrî nameyê şima, mutfaxê şima bikir mutfaxê şarî. Nameyê şima bikir nameyê şar. Heton kam wext ina bin ra guretiş, eşkera vati, miyar sêr zon, heton kam wext dewam keno? Ina qebul bena? Ma gereka ewro ra tepya ma vajî kî dewlet namê dewonê ma tepya bido. Namê şaristanonê ma tepya bido ma. Namê doyê mi Sarcon a se gereka Sarcon biyero qeyd kerdin. Namê Çolîg Çolîg o se Çolîg qeyd kerdişî ma von, ma wazenî bibo. Namê pêro sukanê ma orîjînalê xo Zazakî çi yo? Ma von inî namon tepya bidêne ma. Namê kesayetanê ma tepya bidêne ma. Mezelanê kesayetanê ma, pîlanê ma tepya bidêne ma. Wa haştî, biratî, seycîyê bina se wa ana bibo. Ey bin nameyê haştî, bin nameyê biratî û seycîyê de yenî werdanê ma, nameyê werdanê ma kenî mutfaxê Tirkan. Ena dirritîyê, ena dirrîyê bes a. Ma ez sey hemserwerê Deza Par, ma embazanê xo, pêro însananê ma yê roşnaberanê Zazon ra sifte venda înî danê. Pêro dernegêk bin ser namê Çolîg, ser namê Çolîgcîyon a. Kam ba şaristan bêno bibê. Venda pîrûn donê ma vonê inê ra hini vajêne vindê. Eger şima mevajêne vindêrê se tarîx şima ra hesab perseno. Eger ma mevajêne hini vindêrê bes o, tarîx ma ra zî hesab perseno. Hetanê şan de nat û weta vacêre kî ez Zaza ya, hetanê şan de ez name bidir. TikTok beno, Facebook beno, YouTube beno, Messenger beno, utya de, uca de vacêr ez Zaza ya, vacêr nasnamê mi, şinasnamê mi Zaza o, zonê mi Zazakî yo, ama ey kî şima xo ra pîl vînenê. Ey kî şima rey dê ci şawitê Anqara parlamento. Pîya însananê bînan yenê şaristanê şima de namê dewonê şima, namê qican û tutanê şima, domananê şima, namê dewonê şima, namê sukanê şima, namê gir, qil, koyanê şima, namê bir, dar, daristanê şima bedilnênê, şima zî eynon ra çapkon kuenê. Ona beno? Ona qede Zaza, Zaza beno? Zaza ona qede kom qebul keno? Şima kam xapînenê? Ey kî enî karon ser nivindênê, gure nikenê, fikir xo niwanê zon. Kam eynono geno cidî? Hetanê şono vaj ez Tirk nîya, Ereb nîya, Kurd nîya. Ama tu ver, verî çimanê tu de namey tu, namey tu, namey dewonê tu, namey nano ku tu wên, namey awa ke tu şimenî, namey werde ku tu bi hezaran serron o kalkanê tu, bapîranê tu ardo ina ro. Ey name bedilîyenê, tu zî vanê ez Zaza ya. Namê werdanê ma de tehmulê enîno çin o, vonê ma haştîyon ê. Namê dewonê ma de, namê ma de tehmulê enîn çin o, vonê ma demokrasîyon ê. Sêcîyeyon ê. Ma von hindî bes o. Pê aqil ma ya key mekirin. Ey kî xo ra von Zaza ya ez ê, ey zî wa pê aqil xo ya key mekirin. Xebat, gure, gure, gure. Xebat, gure, gure, gure. Eger ti Zazayî, ti gereke gure bikirî, ti xebat bikirî. Çi tu dest ti gereke ey bikirî. Zobna eger ona nêbo kî, ha vaj, pîlonê ma va, ha vaj. Ha vaj, ha vaj. Bi inî vatan emel nêbo se, vatey raşt eger emel pê mekiro se, ti bi vatanê raştê kî vanê, ti gore ey emel mekirî se, sego pîlanê ma, bapîranê ma va, ha vaj, ha vaj, veng ra vajyeno. Rembazê, xocayê, miletên ma, seraserê welatê ma Zazon, Zazana, ma newi ra vend danê. Enê kar û gureyê ziwan, kar û gureyê nasnameyê ma, kar û gureyê ju di kesan, ju di koman, gruban nîyo. Kar û gureyê çend roşnaberanê ma yê ercîyanan, zonşinasnayanê ma yê ercîyan nîyo. Eno kar karê şêlig o, karê pêro miletê ma o. Karê ma pêrûn o, xebatê ma pêrûn a, gureyê ma pêrûn o. Bes a vajên, hindî bes a. Şima ça bênê uca de bixebitîyênê, kar bikênê. Têne vatiş, sego pîlanê me vatên, vajeyîş o, vajeyîş. Veng ra vatên ya, hela pîlê ma yers bênê vatên, ya ti çi veng ra vajênê? Veng ra mevajêrê. Embazên, rica kina, cinîyên, xortên, domanên, gencên, bêrên ma xebatê ziwanê xwu, nasnameyê xwu pîlî kir. Veng ra vaceyîş waxt ravîyereno şeno lez. Ma gereke reyal de, her ca de, keyê xwu de, dewê xwu de, sûkê xwu de, şaristanê xwu de, çi zerreyê welatî, çi tiberî welatî, ma ça bênê bibênê, uca de çi pêkar dernegê ma estê, partîyê ma esta, roşnaberê ma estê, xebitîyenê, bêrênê pêro pa bêrên pê hetê. Fikrê ma yê dinyayî zaf çîyan de belkî cîya bo, belkî ma cîya bifikirê. Ama ziwanê ma yo, nasnameyê ma yo, waştişê ma yo. Ma pêro pîya wazen her sê her milet, her kes ma Zazayî se ma naza, Zaza binasno, bişinasno. Ma sê her milet wazenê ini ziwano şîrin, ini ziwano delal, ma ini ziwano rind qise û qal bikir, tira tam bigir. Qic ma, domanê ma, tut ma, put ma, ini ziwan ra yo tam bigirê. Ma newi ra dubare kenê. Weherê nasnameyê xwu, weherê ziwanê xwu, weherê kulturê xwu vecîrê. Yo kesayeto ku yo mileta ki bê kultura nasnameyê ey çin o, heqeten zî ki şexsîyetê ey zî çin a. Şexsîyetê xwu rê weher vecîrê. Mileta bi şexsîyet, mileta serbest a. Mileta ku serbestî semê her şêlîge de, her perê şêlîge de wazena, eya milet a. Ma zanê gureyê ma zor o, rehet nîyo, karê ma zehmet o. Ma zanê. Ama ma ehend zî bêwijdanî nîyê, ma inê ki yenê namanê ma, namê werdanê ma, namê awê ma, namê darê ma, namê birrê ma, namê sukanê ma, namê şaristananê ma, namê kicanê ma bikirê namê xwu, vajê inê dê ma yê. Ma gereka vajê weta şo, mê etya. Ma gereka vajê mê şaristan ma nê qalan mekiro. Ti kom cesaret ra yenê tîya? Ti kam ê? Ti çi yê? Xwu çi hesibnenî? Ma gereka eşkera vajirîna. Hetono kam wext? Hetono çi wext? Hetonê kamyo ser? Hetonê kamyo saet ehendî duşmene yo kultur, yo nasname, yo şinasname beno? Ma yê kamyo dinya de nusenê? Kamjo ser o? Seserra 21in de ma hê nusê, cuyênê. Seserra 21in de ma hê cuyênê. Hetanê kam wext ona qede ma bindest? Hetanê kam wext ma ona heqeten iz bi unurê xwu nê, bi unurê şarê cuyênê? Ez nêwazena derg bikirî. Tim û tim Zazayî vonê welat welatê ma wo. Bayraq bayraqê ma ya. Ez nizana parlamento parlamento ma yo. Ma yo ca diz çinê. Bayraq bayraqê ma ya se, eya bayraq wa nasnameyê ma, şinasneyê ma zî binîye de biyero şinasneyê, biyero qebulkerdiş. Welat welatê ma wo se, ma gereka bi zerr weş eger kî ci rê waharî vejênê, wazenê se, ma gerek bi şinasneyê xwu, bi nameyê xwu, bi kulturê xwu tede biyerê şinasneyîş. Resmî. Ziwan ziwanê ma wo se, ma gereka ini welat id ziwan xwu şêrê mekteb, bigirê bin zagun, garantî tede qicê ma, domanê ma, tut ma şêrê mektebê nî ziwan. Eger ona nêbo, wa çok qisûr ci mono, welat welatê mi nîyo. Bayraq bayraqê mi nîya o wext ez vana. Her kes wa hed xwu, hudud xwu bizo. Miletê mi ra reyon bigire, şu parlamento bi serrono bûr bûr pîzê xwu dekir, her ca û her kîyo û her şeno şuret û îmkan ib, hona bî pê zon kultur miletê min a key bikir. Ey royê şima hem qedîyen qedîyen. Ez şima eşkera hişyar kena. Ser de merdê mi zî bibiro, ez bêrî kiştişî zî, ez şima serdestonê kî nasnameyê ma, zon ma ser nixebitîyeno û şar onê kultur ma kenê kulturê xwu. Kom per beno wa bi. Dewlet bena, pê rêbînî benê. Hes ken hereketê kurdan beno. Hetonê ki nefesî bigir, çi şexsî bixêf, çi partî bixêf, çi dernegan bixêf, çi kar bi, heton nefes bigirê, ene serdestê şima, anî înkarkerdişê şima red kena. Vera ci zî wertê demokrasî de çi mi dest ro bîyer, ez ana ca, şew û roj. Hodrî meydan. Biyerê mi ra ver. Şima comêrdê se biyerên vacerê kî ma cey tu kenî teng. Da xo duraxa peyîn bin herdî nîyo, bin erdî nîyo. Zaf û zaf wa sey kalikanê ma jo quçê mezelê ma çinê bo. Enê ra wet çî esta? Ez merdiş ra wet yona dew çina vana. Sey kalikonê mi quçonê mezelê, quçê mezelê mi belî nêbî zî, ma bin şima sarê xwu nikenê nizm. Ew wext vîyerto. Ma şima newi ra şiyar kenî. Ene xuyî xwu terk bike. Zazay mileta esîl a. Zazon ona bêweher mevînêne. Şima wazên seycî û demokrasîye, şima gereka heq û huqûqê ma zerrê zagonî ca bidê ci. Eger nêbo se, ma tim şew yenê hewnenê şima nêbizonenê. Zaf hurmet kena.